Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'âiril İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûne mükeffireten liz-zunûbi ve mutahhireten lil-âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi-ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel-a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk, Emîril-mu'minîne Hazreti Ebî Bekrin ve Umer ve Usmane ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'uh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene ve cadilhum billeti hiye ahsen. İnne rabbeke huve a'lemu bimen zalle an sabilih ve huve a'lemu bil muhtedin. Sadakallahul azim. Muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Allah yoluna ikmetnen davet aqqında olacaqtır. Sayğılı cemaat, Allahnıñ dinini yaymaq ve doğru yolğa yönlendirmek Allahnıñ emridir. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâlâhu aleyhi ve sellem Efendimizniñ de sünnetidir. Bu hizmetlerni eda etüvdeki sünnet ise kelmegenge ketmek, haberi olmağanlarğa bildirmek, er bir insanğa irişip tenbiyelemektir. Muhterem müminler, haq dinni bilmegen kimselerge yetkizmege, doğru bilgi saibi olmalarını teminlemege, inanmaları içün ğayret etmege, işte buna tebliğ dep aytıla. Haq dinni tam ya da eksik olaraq bilgen ve oña inanğan kimselerniñ ilim, amel, ihsan ve ihlâs mevzulardaki yetişmemezliklerini yoq etmek içün kerekli areketler yapmaq ise irşad dep aytıla. Tebliğ inanmalarnıñ, inanmağanlarnıñ Allah yoluna çağırmaqtır, irşadnıñ maqsadı ise musulmanlardır. Soñ peyğamber Hazreti Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizden soñ yañı peyğamber kelmeyecek içün haq dinniñ soñ temsilcileri olğan musulmanlarğa eki müim vazife tüşe. Bu eki vazife, tebliğ ve irşadtır. Allahnıñ Rasulü salâllahu aleyhi ve sellem ümmetine miras olaraq Keçken eñ müim sünneti işte bunlardır. Onıñ içün de em irşadnı, em de tebliğni içine alğan davet sözüni qullanıp, Allahqa çağırğan, davet etken, inanğanını yaşağan ve şübesiz men musulmanlardanım degen kimseden daa güzel kim bar, buyurğan Rabbimiz, buña oşağan bir çoq ayette irşad ve tebliğ areketlerine teşviq etken. Veda hutbesinde mında olğanlar olmağanlarğa tebliğ etsin degen Allahnıñ Rasulü da buna oşağan bir çoq sözünen Muqaddes Quran ayetlerini açıqlağandır. Tebliğ ve irşadnıñ emiyetini añlamaq içün pek müim bir husus da tebliğ ve irşad usulını Rabbimizniñ belgilemesine köre yapmaqtır. Buña Nahl suresiniñ 125-nci ayeti eñ güzel misaldir. Ey, Muhammed! Sen Rabbiñniñ yoluna ikmet ve güzel ögütnen çağır ve olarnen eñ güzel şekilde küreş. Çünki Rabbiñ Özüniñ yolundan sapqanlarnı pek yahşı bile ve O, doğru yolda olğanlarnı da pek yahşı bile. Sayğılı musulmanlar! İrşad hızmeti eda etilgende sünnet olaraq kelmegenge ketmek, haberi olmağanlarğa bildirmek, er bir insanğa irişip onı tenbiyelemek, doğrunı köstermek kerek. Camilerimizni toldurmaq, diniy yaşayışnı teminlemek kerek. Elbette, etrafta nefiske hoş kelgen er türlü mania, haram ve günahlar olğanda, insanlar qolay-qolay özlerini Allah yoluna çevirip olamazlar. Şunıñ içün de irşad ve tebliğ usulınca cemaatnı evlerinde ziyaret etkende, olarnı camilerge davet etmekniñ yollarını qıdırmaq kerek. Er kesniñ nasiatqa pek büyük ihtiyacı olğanını da unutmamalımız. Sözlerimizni nasiatnıñ emiyetini ifade etken bir hadis-i şerifnen bitiremiz ve bu hayırlı faaliyette de muvafaqiyetli oluvımıznı Cenab-ı Haqtan niyaz etemiz. Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdı ki, Din nasiattır, yani samimiyetnen doğrunı köstermektir. Allahu Teala cümlemizni Allah yoluna ikmetnen davet etken qullarından olmamıznı nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safi. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme barik alâ. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 850 grivnadır. Toplam olaraq 131 365 grivnadır. Sayğılı cemaat, hacılığa varmağa istegen musulman arqadaşlarımız Müftiyatqa muracaat ete bilirler. Müftiyat daa soñki bir afta içinde dokumentlerni qabul ete, onıñ içün acele etiñiz. Allahu Teala cümlemizden razı olsun, yapqan ibadetlerimizni qabul eylesin.